Cyfweliadau. Cyfweliad da ydy'r un sydd wedi cymryd yr amser i baratoi. Gwybod mwy am y cwmni. Edrych am gwybodaeth am y cwmni. Ffeindio mas beth yw'r prosiectau mwy o diweddar maen nhw'n gweithio ar. Os ydych chi gallu darganfod mwy am eu hanes nhw, so chi'n ymwybodol o beth maen nhw'n gallu cynnig, beth maen nhw wedi cynnig. Paratoi ar gyfer cyfweliad. Neu siw bod chi'n ymarfer efo rhywun. Relaxio a trio paid a meddwl rhy gormod amdano fo. Os ydych chi'n ddim yn siŵr lle mae'r cyfweliad, gadael tŷ bach yn fuan y diwrnod hwnnw. Prif awgrymiadau. Be dwi'n edrych amdano ydy rhywun sydd yn gallu gwerthu hunan. Byddwch chi eich hunan? Bod yn hyderus. Mae'n bwysig a bod chi yn brydlon ac bod chi yn dwt ac yn smart. Dangos bach o'ch personoliaeth i'r cyflogwr yno. Sut ydych chi'n mynd i adio i'r tîm? Sut ydych chi'n mynd i adio i'r cwmni? Ond mae'n bwysig a bod chi yn hyderus yn eich hun a bod chi'n gyffyrddus a bod chi'n gallu cyfathrebu yn glir. Ges i tip rili da gan mam a nath i ddeud ddylsach chdi ofyn wrthyn nhw am feedback a nath hynna rili helpu a dwi'n meddwl mae'n eich chi jyst lot fwy hyderus. Peidiwch â phoeni siarad am chi'ch hunan a gwerthu eich hunan. Dyna yw mynd am gyfweliad yn y bôn. Peidiwch ag esgus bod yn rhywun arall, byddwch chi'ch hunan. Diolch i'r holl gyflogwyr a gymerodd ran. ITV Cymru, Spindogs, Alun Griffiths Peiriannig Sifil ac Adeiladwaith CIF, Cymdeithas Adeiladu Principality a Gwasanaethau Ambulance Cymru.